Nongmadi masak matau yamna fajabi nupi macha ahum mafamduda makhoi luhongmada tongnaba khungup leba laklami makhoi loinana yamna shel paiba ahal amasu yauduna laklibani sakhangdaba nupa aduna nupi macha ahum adu uba matamda mahakna matam amada thengnakiba yamna pikliba nupi macha ahum duni haiba khangma ngamkirami sakhangdaba nupa aduna nupi macha ahum dugi maramda khangladuna shel paiba ahal oiraba nupi dugi manakta changchellaga hanglaklami makhoi asibu kanano nahaka kari mari thonaribano ahal oiraba nupi aduna sumna hairaklami makhoi asi yamna piklingai matamda mama mapana hundoktana thambiramlabani matam adudagi aina makhoi bu isa sangna yoktuna laklibani hojekti makhoi ase mapung marai fare nupi aduna makhata na hairakhi imitta isa uba phangdabagi awabadu makhoi ahum asina maram oiraga kokcharibani hojekti makhoi ahumak yamna inak khunba imung manungda luhonglagadoribani wai asi taabada sakhangdaba nupa aduna ahumlak suba oina yamna hauna noktuna leirami aduga asumna hairakhi aina mamangda tawkiba apangba thabak adugidamakta isani isada hauna noksanjaribani hojekti aigi sairaki matam loire aigi laifamda satpa ngamlagani mahaki asigumba soirolgumlaba wai asida ngakladuna khungupse manupa aduna hanglakhi nahak asibu kanano kadaidagi lakpano mafam asidana karidawba laklibano